Mambagir foto tinnán ana giya. Mambagir fuain suain loiyaré, te de asé Tumen Nenge añci añci musafa tusafa gorédde dahá zar. Toi Musolman loi berai suraiyaré akki hanna banaiye hén hoiyaré sainbod tainbod diyé de dahá zar. Ó Allah, keén óibo de? Keén asé sosai? Ítara, Tumen Nenge, tará baf asé de uá. Baf loiyaré keén cúndor gorí musafa gorér. Baf loiyaré keén cúndor gorí molot gorér. Hé. E dari loi loiyaré añci diya, kuruta gaa di, tikka matát di, bolot ókkol. Burá bolot, burá bolot iín. Iín burá bolot ókkol. Buijjó né? Te iíne de asé Tumen Nengere zendilla kursu gorér, añárar uggwá Rohingya murubbi loiyaré endilla añci matiyaré musafa tusafa goijjíl asé né hoó zani. Añárar hók jamaatottún foila cúrur mazé ítararé furai felon beci zoruri. Iín óilde Mambagir fuain. Ziín tikka matát diya de, dat dahái daháiyaré, dari loi loi ek gal. Te burá burá Mambagir fuain ziín asé, iínoré hótom gorá foribó age. Iínor zeriya héçe Arakan Rohingya Salvation Army ham gorí nofaribó mor báiyain. Iín burá zalem ókkol. Idún maa boinaindóre zulum gorí, ikká gorí, ikká gorí, ítara hoódde zaga háli ói giyói, mane beggún Bangladecót giyói, iín zaga beggún añár. Ikká hoibó de raháille binná. Kiyólla document kessúti doijjat fori giyói, kessúti fári giyói, kessúti azi giyói, kessú aní nofaré, górot táki giyói, hé halotot. Etolla Tumen Nengor fuain iínoré Allahu alam, Allah ki gorába. Iínoré agottú hótom gorá foribó. Noóile iíne RSO dilla goríbo. Zendilla niki RSO re dóra diye, dahái diye. Héndilla ítara yó Arakan Rohingya Salvation Army re dahái dibo, dóra dibo. Tolla ítarare saf clear hótom gorí fela foribó, guná noóibo. Ítarare hótom goille honó guná noóibo. Kiyólla iín de asé, Yohúdi loi zettó mille, Yohúdi Nasarar loiyaré, iínottú Yohúdi Nasarar nosol fari zaibi. Iínor kél cél héçe fari zaibi. Iínoré etolla agottú hótom gorí fela foribó. Allah añárar báindor hefazot gorók. Sóhi salamot rakók. E Mambagir fuain iínoré hótom gorí fela bóli Allah toufik douk. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asón murubbi ókkol, bála asón né? Yián tó video di clip kán añí download gorí di diya. 47 second. Yián uottú Facebook link maze yián eri hóbor. Te yián dode uottú añí torjoma gorí di di Mongdor, hás gorí mosjidor mutallek. Te yián dase ite uggwá dedin tok, ite uggwá agbari namainda. Mogor, buijjó né? Tuáñr matá hoilé ite Mogor uggwá. Te inde uggwá Mog bagir andare media eribo. Te duniyar torfóttu te ulda sida hoibo buli ita za agottú loi media maze ite hóbor yián viral gorédde, ite ki hoódde hóbor ane. Hoódde aijja añí hoódde Mongdor maze aiccí de, ziyán hoódde añár fisóttu dehór yián óiye de, hoódde Mongdor cóoror ziyán Musolman ókkolor peli asé mosóit, yián hoódde yián. Hoódde yián hoódde Septemboror 6 tarikor maze, 12 tarikor 6 tarikor maze yián de Mog bagiye kúli diye de Musolman ókkolore nomaz foribólla. Ziyánore ite 12 bosór bon rakílam hoóla, lekin hórom 13 bosór lekí ar oinno hóbor. 13 bosór baade, 12 bosór baade Mog bagiye aijja dase yián kúli diye de, Mongdor dase Musolmanor nomaz fore de, wepi cong hoódde ribe, peli cong hoódde. Mosóit yiánore kúli diye de. Buzó né? Toi yar baade hoódde, eçé hoódde Musolman ókkolor gura fuain, dhoóñr manúic, bica bici maincé hoódde eçé aijja nomaz foijjé. Yián hoódde militari hókumote 12 bosór bon rakíl de, 13 bosór bon rakíl de, mosjid yián Mog bagiye kúli diye de. Te duniyat untú iín aniyóre hoódin Mog bagir duniyar muttú nam loibolla, tará ziín hosúri gorér iín luwaibolla bóli media ókkol tarár andar rakí de, iín uddiyé asé, iín ekkana duniyar muttú cíyar gorá hoór né. Te ei Musolmanore bálai gorí diyan sobut goráibolla saádde. Tará hín deháiyoré, e Mog bagi ókkole tarár moksod hásil goríbolla bóli ere dase iín gorédde. Lekin tará to ziyán gorá forer Mog bagi ókkole, yián no goré, yián ki hoi fare, añí ekkuare hoi félai nikili diyan. Mog bagi ókkole iín no goríyoré, ítara Rohingyare kédmot gorér hoódde né. Mosjid kúli der, añára hoódde tará militari lor, Mog bagi lor, añára hoódde tará bóut dile, bóut dile tará, tará dase hókumotor ham lor, Mog bagi, tará nize aijjó hókumot boni no fare. Endilla endilla hodún din hotá media di hobar. Tóile ín de hodún de dekawa gorédde. Rohingyattu ínor zorurot óiye de no to. Rohingyar activist ókkol de, Rohingyar dase gaon somaj ókkol de, zine baáre Rohingyar hók olla buli zura zuri gore. Tará de Mog bagi loi join óiyore, Mog bagi loi lobby goijjé de kiyólla hoibo na. Militari de Rohingyar hók no de. Moge de Arkanore kobza goijjé, komse kom ítara óile hók de né sai. Rohingyare en hoiyóre tará ítara loi lobby gorí saiyé. Tar baade yó Moge ene Rohingyare Rohingya hoi no mane. Tuáñrattú Mogottú ótor mana óito de Mog bái ókkolottu, zodi Rohingyare bálai goródde óile, Rohingyare tuáñrar hoóde rakí de mone hoódde óile, Rohingyare Rohingya hoi mane, ere ziyán Rohingyar age thaim de accíl, hók accíl, ziyán tuáñra hári loi faiyó, ar hári loiyó. Háittu de maijjó de inde asé, inde insáf soler. Ziyán tuáñra hók hári loi félai, tuáñrar dile ekkán tren accíl de yián. Yián no dór, yián aní diya óito de. Rohingya thaim de loimi hoóde yiánor bútore immi kún goillé. Mosjid kúli diya, ítara asé, hédor babote ítara iskulot fana fora, ítara, tuáñrar e hók moto hamot lowa, hé? Ei zedún okúñ ókkol asé, iín Rohingya thaim de hoiyóre tuáñra ziba hók dita, e lofzo híbar bútore beggún goiltoi. Tuáñra yián no dór. Te yián no dóri inde asé deka ói, yián hodin mazé búzi zaiboi. Dumbal moi fecak goijjé man. Tuáñrar moksod hásil óile mottor, óto Rohingyare Bangali rakíba, tuáñra e decót no hoiba. Kintu iín hono atta fatta nai. Te iín duniyai hettór bekum ne, ar Rohingya hettór bekum ne, agor dile ar bekum buli buijjó na. E Mog ókkol. Iín Rohingyare bálai dehá de. Duniyar modde Rohingyare bálai gorí de dehá de. Iín bálai no. Rohingyar hók zan hári bálai iín diya iín dehá tuáñrar dilla. Rohingya uggúa, Arkanor uggúa tane thaim de lomiyo. Tuáñrar Mogor dilla. Tuáñra yián no diyóre, mosjid kúli dile Rohingyar hók fai giyói niki? Iín hodin, ki hoitam, noiya gorí hodin duniyare suk bandi bela saá de, Rohingya koumore suk bandi bela saá de. Rohingya hettór bekum no, ítara tuáñrar zate alu iín zate Rohingya yián no fúnibo.